Mohendro ka tharapan Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Amei Phu Arpu ke pe. Duarbaguri Press Club atumpen get together kam executive amai kangni. Bukajan lapen sarupat tharalong BJP atum gaw chalo asai cheng tanglong. Karbi Anglong life Adap Abirta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponi tha. Lakhain korapho nilip MSC constituency ke parlopon koilamatia hawara long ke do kanyangti ram kathar arong asar supo Mohendro kathar phan thang chikloni phai kresiani Anti-Corruption Youth Power of Assam executive meeting ki padoahut kachingwai kiraipon atengpen kadukavi chedon sarpen Karbi Anglong district pharman akimi president arpu pekponsi sayamodo anarpu lapen anghor piponlo. Anti-Corruption Youth Power of Assam hamphang songatum Karbi Anglong district alongta kedamtang ningkan plipo aprangpen a constituency tin alongta aru chiseng ponlo. Laso penapi kedamtang nilip constituency socheng dhenta constituency lapen Duarbaguri constituency la constituency ke thomaphan ke palangchari ponjephan Mohendro ka tharaphan president arpu pek pondet pen api non puthot akang to yang deng mate Karbi Anglong district ang kanga pharman working president alang liphan lapen chitro barwa tum banghiya phan invite ponlo. Lason si sonsing disophan kongchun banglaben Emmanuel Tisophan Joint Secretary Arpu Pekponlo. Bangso Melong Golaghat District, Jorhat District Pen, Lapen, Kapreka District Penta, Songklembang Atum Chitong Dunsi, Kadukavi Kachedon Sar, Lapen, Ning Kachethepen, Kihokalo Sitami, Mohendro Katharapan, Pajir Ponlo. Tialong Lamon, Mondo Katharapan Banker, President Arpu, Secretary Bank. Halapu nona kimik Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Working President Mohendro Kathara Hinpen Central Committee Jakong Horang Kipidun Ning Kipathedun Lapen Ridak Kipidun Lapen Atum Mapam Anta Purwang Thu Lapen Kachuro Lamthi Pajir Ponthu Damdang dengan itu mambong pun cuma sah kam lembong lo kami non dalam desa lo dan apa dan coba masih nak kini pakai gold sih di bola Lapen adun tu pura gat Karbi Anglong itu district long larang laki non ini kalsi or nanti kalau wakil presiden kalau Lapen apran anikan pongan kini ni Duarbaguri Duaramla tinta homosti si klembong no kami non komentar nikan masih lah tinta homosti kilong no tinta homosti presiden klem bineka kan ini do Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong live. Duarbaguri Press Club atum se tami mithang asong jakong horang anso se kachahar jakpon thekpen radaphan ahok pera birta chala kipale thekjia phan pura isi kaching room mate get together lapen klembang amai kangni. Bangso melong jasemet kaching wai pona tengke Duarbaguri Press Club along non nangkileji theria chiklo badi reshuffle mate arpu kachelar lapen bangso hut football ki pathu ki bi ponje phan RD dojot pen chingki chingwai padupon bangso ka chingruma mailong Duarbaguri Press Club amai phu bidia singing lengpen kache pahem phu pona mailong kongchun bang Rajesteron pensi mai ki phalam the jai ponlo lapen amelong rap kongchun bang rangsina be dihin rimbang Robinson Kiling Pangrum Secretary Amo Singti Sai Hem Chunbang Risaningti Kaziranga in charge Roelson Rongpi Dor Singh Togbi Mir Singh Togbi lapen Edward Kruatum Pendanglok Pinang Press Club along Klembang tum Chitong Dunsi May RDP Ponenti Pini ke tarik krehini lo pini labang soni lon judgment dan itu nagla kai pholang so la picnic Sai Hem long sini tu pini la get together amai nil tum pini padopono la sila bangso get together amai long jasme la nitum Duarbaguri Press Club long president Bida Singh Engling lapen nitum Duarbaguri Press Club long secretary la Rajesh Tiron dolang tum bahini kacipaduk pen sipini nitum han la pusona mai nitum hana pangrumpon lo
labang so pangrom pol nitum kado wa pensame alang nitum bahini phasame nitum ningaklong ben ningching duglo nitum ningkale thom an mangke president secretary at terms do stame la non bang nitum at terms same nangke julo lasi la non puthot president akimi secretary akimi kangwai ponthuji phasame nitum ani hotpon elo lasi la non kiwang je March 16 2024 aningkan labangso sengkan malo lanon nangkile ji March achiklo March 16 ba nilitum la Febuary press club long nilitum body support dopo. News report Carbing Long Live. Pining Surini Rain Kora planning kan Lakha Krenar Kep Apong Lok Sabha Member of Parliament MP Kilik Nangte Bokbo Majok Assam Election Commission Penta Kilik Arni Kipangdak Jidok Doka Porhut Non India Det Pialo Kichari Bom BJP Sorkar Tum Penta Assam Pradesh BJP Tum Kapin Khat Pona Tengpen Gau Chalo Abhiyan Pojai Mek Paman Ponsi Karbi Anglong District Alongta Lakha Ke Thom ST Autonomous District Anghoy Chipahai Pon Thujia Phan Chisik Chidang Pon Bomaton Si Thek Pon Longlung Lapuson Thak Thaksi Bokajan LAC ang Kangalongta Carbing Long Thomas Council ke Parlopon Lakha Inko Rahini Sarupathai Constituency Lapen Lakha Inko Rakethom Bokajan MAC Constituency Alongta BJP Mondal Committee Atumpen Gau Chalo Abhiyan Asai Kicheng Pon Kidam Tang Thang Thang Chiklo Niphai Sirkep Malompen Cheng Ponsi Arong Arong Mate Polling Station Along Tin Along Chi Humri Ponsi Song Klembang Tumpen Kachinki Kachithana Jaimek Padu Ponlo BJP Asongpen MP Anghoyapan Majokle Thurdun Sitame Ongdung Avut Kachipalong Ponjia Phansi Jasemet Kachinki Kachithan Padu Ponlo Along Penke MAC Tum Amithang Chi Thurdun Tutpensi Labangso Gau Chalo Abhiyan Along RD Chipidun Lo Laso Hut Alang Li Tumpen BJP ke Charipen Rong Rupalong Sorkar Pen ku PPC Longdun Luma Lapen Longdun Delangma Lapen ku PPC ki Piponangji Akinang Sotluma Lahi Huya Anta Karju Kangthi Patini Ponlo Kaching Thurason Amung Kilong Le Kile Leason ke do Anta Puthot ki Pipon Thujia Phan Chithan Ponlo Lapen BJP Phan vote ke Pira ke Pahai Pon Thujia Phan Sitame Kachoningri Padopon Kidam Tang Surini Ra Kreser ke Paningkan MP Akili Kalong MP Anghoy Pharo Phora Plikebra ke Thomang Bongpen BJP Tum Pharo ke Thomra Phokebra ke Thom Anghoy Chepalong Ponlo Lapen Non Surini Ra Inkora Pli Akili Kalong Bangke Anghoy Pharo Plipen Abat Kachepahai Ponjia Phansi Akimang Padu Ponlo Bukajan Penanam Terang Carbing Long Live. Kidam Tang Pharo Kreser Kebra Troxy Kebra Pli Mate 1974 aning Kampen Mission Mate Paris Lapen School Ahem Kim Rang Ponsi Angthun Plut Plepin Pen Mondoli Lapen School Charibom Wangbomsi Pining Surini Ra Inkora Pli Mate 2024 aning Kan Anabangki Ningkan Phokep an Artanang Choksi Sertalin Karchu Ajaimek Peman Ponlo Chokihola Examson Paris Pen Kachithak Thusi Puthot Along Kapreka Dim Anta Paris Sompon Longlo Ki Sompona Dimaklong Lake Rongmongve Paris Dolamara Paris Rongbonghat Paris Lapen Koilamati Paris Anta Ahuri Sike Chokihola Paris Alongsi Dorapet Atum Saidelo Dak nilito Paris Angbong Amondoli Tin Pen Kachari Pon President Secretary Katikir Satyo Panitum Paponsi Itum Lapang sa Mailong Teng Ponlo Lapen Choro Ponlo Assumption Paris Chokihola Lapen School ke Dokokjok Non an Father Sister Ki Manatum Dopiklo Anchot Kalisi Doctor Engineer Lapen Texer Arleng Kithe Ki Manatum Aphai Lakhau Nipin Anlo Bangso Hu Dipu Diocese Bishop Reverend Paul Metiketsi ke Thokijir Karkli Kangthir Asai Klempon Lapen Karbi Catholic ang Bongpen Father ke Mancheng Bang Father John Timung Vicar General si Chirap Chitodun Nilito Assumption Paris lagi 1974 at Sengkan Pen Sikiching Lapen Pining la 11 to 2024 ang kinitum Ningkan Phokep Kichano la sinitum Ser Mamang Talon Ponlo Labang so Talon Along Itum Panamakang Hon Pen Itum Kadowe Botor Bukan Pendang Lok Okran Misen Pen Itum Talon Pini Pajudlong Lo Romarong Supipen Pope Francis ta
Examson Paris Arta ningkan phokep ke chok kardom nang kachipidun akido ta rat angno Father John Timung pensi porhi ponsi radaphan parjupon Chokihula pen sonjit kro carbing long life Kedam tang ni phai ner kepen Chris Yarnian ingdeng pharoi sira krikethom nihang Karbi Baptist Association ningkan sek amai pi paman ponlo Bangso ningkan segamai pi Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship angkang Hirhiri Baptist Church along paman ponsi mesen pen pachun pon Kichengarni adim ki palila pen men ka chathapasai pado ponsi pendela hem ingpu pon Bangso phi sayang denga teng pen NKBA lama ingthur ponsi cheng pon jaimek pangcheng ponlo Jaime ka teng pen kidam tang ni phai Christianian ke Mesen pensi pachun ponlo. Pu NKBA risonim so tumpenta ason ki pathu ki joi ki kadapen ki kan he hui chipate padopon. Amai piehut thanbang Reverend Dr. Solomon Rongpi, Reverend Dr. Aaron Teron, Reverend Tenson Be Sangpi Gracelian Ronghang pia tumpensi apor en ponsi maypi ki paman ponesek jumisen pen arna malang than parjuponenti. Bukajan penanan terang Carbing long life. Pini Adap Abirta ke lapansi kang ton poniglong kardom.